Jesu Khristu sunga kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho in Luka gelh sung pan hi a, lian 16, a neu 9 pan 15 dong ahi hi. Hih sungah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu in ah hih leitung nuntakna sungah a diakdiakin thuzuite, Pasian thu umte nuntakna sungah to nih i na i sep theih lohnate hong gen hi. To nih cih tak ciangin Pasian le hih leitung ni le lamte, lunggulhnate, eite na Pasian sangin a mai a koih tak ciangin, Pasian sangin thupi i sak tak ciangin, tua leitung ni le lamte Pasian dinmun hong tung ahih manin, thuzui khat a ding, Pasian um khat a dingin ah to nih na sep theih lohnate tuni hong gen hi. Ahi hangin ah hih ni le lamte, leitung a diakdiakin sum le paite, eite na Pasian bangin koih loin, Pasian pen a masa penin koih in, leitung ni le lam sum le paite, leitung mi nuntakna kitangsan ahih manin tuate kisapna bangbang in ah zat siam leng tuate pen eite a dingin ah leitung i nuntak hangin, leitung nuntakna sung mah ah Pasian thuphate eite na zat siam hi leng, hih leitung pan i paikhiat tak ciangin tua leitung i nuntak sungin i zat, i neihte ahi thupha bawlnate, sum le paite eite na i zat siam le tuate mah in ah leitung nuntakna hun bei tak ciangin gal khat ah eite hong na dawn ding thuphate hi ci-in eite hong theisak hi. Tua ahih manin ah i mai Khristian nuntakna sungah Topa Jesu in hong gen mah bangin, eite in leitung nuntak nading i gelsiam mah bangin ah, tua leitung nuntakna kizang a kip lo, a kho lo leitung ni le lamte eite in i zat siam ding, zat siam ding, cihtak ding eite hong deihsak hi. Eite in a nei venvan hi hangin ah sum le paite pen leitungah mihingte tungtawn a Pasian bawl mah ahih manin a sia om peuhmah lo hi. Ahi hangin ah tuate ei mihingte kisap nadingin ah a khong a val in ah deih luatna, lunggulh luatnate hong piang tak ciangin ah tuate siatna hong tun thei hi. Tua ahih manin ah Paul in zong Timothy kiangah laikhak khatna sung a lian 6, a neu 10na sung bang na gen hiam cih leh, sum deih luatna in siatna namkimte bulpi hi na ci hi. Sum in siatna namkimte bulpi na ci lo a, deih luatna, lunggulh luatna in ah siatna hong tun thei a bulpi ahi a cih mah bangin ah, leitung ni lamte pen Pasian bawlsa ahih manin hoih hi, pha hi. Tuate tawh eite in ah lawm le gualte, mite mai-ah thuphate bawl thei in, tuate tungtawn in ah eite in ah i Khristian nuntaknate cihtakna le zatsiamnate i neih ding thupi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah hih leitung thuneute ah a citakte, thuliante ah zong citak ding hi a cih mah bangin ah, Topa Jesu a dingin ah thuneute, hih leitung thuneute pen bang hiam? Eite leitung nuntakna i zat ahi ni le lam sum le paite pen kha nuntakna tawh, tawntung nuntakna i ngah ding tawh i etkak tak ciangin tuate pen thuneute hi a, tua thuneute eite na citakin, citakna i citak ciangin eima deihna, i lunggulhna banga gamtatna, si le sa deihna banga gamtatnate hi lo zaw in ah, citakna i citak ciangin Topa deihna banga hih ni le lamte, sum le paite zatsiamna in ah Topa deih nuntakna ahi hi. Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu in ah Khristian nuntakna sungah leitung ni le lamte, sum le paite Pasian sangin a thupi sa zaw in ah, lunggulh luatna, deih luatnate i neih tak ciangin tuate pen ei Khristian nuntakna hong susia thei a, Pasian dinmun i piak tak ciangin hih pen hong pi hoih nawn lo hi ci-in ah tuni Topa Jesu in ah to nihna kuamah in sem thei lo hi. Khat pen mudah ding a, khat pen it ding hi. Khat pen simmawh ding a, khat pen bel ding hi. I bel ding pen, i it ding pen a nungta Pasian hi a, leitung ni le lamte, sum le paite pen i zat ding ahihnate tuni lungdamna Lai Siangthote tungtawn eite hong theisak hi. Tua ahih manin ei mai Khristian nuntakna zong, ei mimal khat ciat in zong leitung nuntak sungah eite in ah a kip kho lo ni le lamte tungtawn in ah Pasian maipha vantung gam nuam tun dingin ah i tun theih nadingin ah eite in i zatsiam ding i biak Topa Pasian in mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen.